Son I'm freaking ready, no music, son este. Vamos. Freestyle. Sí, va a dejar en el rol, pero va a poner el YouTube. ¿Se escuchan? Oh my god, suena. FMS, suena. En 3, 2, 1. ¿Se escucha lo que estoy escuchando o no? En el Twitch. Que pasa la fregona por la alfombra donde piso. Yo voy al ajo, me importa un carajo. Si lo haces por pasión, cabrón, o lo haces por trabajo. Desde que era un renacuajo, siento la puta jodienda. Como que tengo que ir al ajo para salir de la mierda. Yo tengo compromiso, no te compromiso. Solo con los míos estoy comprometido. Voy donde voy, siempre voy con los míos. Porque el compromiso no se paga y eso es lo que no he vendido. Si hago... compromiso rap, no, no puedes conmigo, rapero. Acabas como muerto, acabas como por el suelo. Acabas diciendo cosas que yo no me creo. Porque sobre este tapiz me llevo el cáliz de fuego. Rap de regalo, te mando a Johannesburgo. Como Zasco, mejor que cojas el burbo. Eres una puta zorra inmunda y por eso con esa cara creo que sobras en el mundo. Hermano, yo no soy Buda, me la suda. Si existe Dios, porque no hay alguna respuesta puesta, yo estoy mirando a la duda. Te mando a Budapest, ves, no clavas ni una. Vamos, Chuti, vamos, Chuti. Get ready, Madrid, get ready. Get ready. Verse rebobina, turno para Chuti. En semana se atrevo, que se vea. Ya lo estamos en 3, 1, tiempo. Este se piensa que me gana, pero va la marcha. Verás como yo te fundo y no sabes de lo que hablas. Yo no soy un defensor, pero dejo la plancha. Así ya sabes quién es el líder. Espera, no en esta tabla. Te estoy jodiendo porque sabes que es que te dejen. ¿Cómo? ¿Cómo? Están luchando a ver quién se queda con el título. Sí, Chuti versus Bene. Declive, verás que tú a mí mejor no me mires. Tú no me metes 10 más, pero tu mentalidad se merma. Soy Gretman, no te voy a Rodríguez. ¿Sigues? Pero sabes que es la verdad, porque yo sí tengo toda la calidad. Es un matrimonio en el juego. Que he apostado por tu rap y no fuiste a Barcelona. ¿Qué? Y se vio tu fidelidad. ¡Díselo! Sí. Y es que esa es la verdad. Se ha metido en el juego. Determinaciones como gusta rapear. Entonces ya sabes que ahora mismo te mando pa' Kelly. Porque es Fenix, pero aquí no va a resucitar. ¡Ya está! Sabes que es que juego con ventaja. Por eso sabes que en la base hasta se le raja. Lo siento, pero te pitan como a Zuzulia. Yo soy de Albacete, te sacan la navaja. Juego con ventaja baja, pero me la pelas. Sabes que te vas pa' fuera por no hacer buen rap. Así que sabes que esto va a ser hoy tu esquela. Yo soy como Mandela, te hago descansar en paz. Están flojos los dos. Están muy flojitos los dos. Están calentando. ¿Dónde está ese ruido, motherfucker? Están flojísimos, bro. Pero bueno, es el los primeros minutos. Vamos a ver cómo vas. Hard mode. Are you ready, motherfucker? Se lo damos en 3. ¿3? ¿En qué? En 2. ¿Dónde están esas manos, motherfucker? Se lo damos en 3, 2, 1. Se lo damos en 3. ¿Qué es eso? Yo soy el mejor. Mi talento solo es como el mostrador. No es efervescencia porque tú eres mucha explosión de espuma y luego se terminó. Piensas que me ganas y es que tú sí eres un memo. Si te escuchas eres la aceituna, también tienes el relleno. No eres bueno, pero sabes, hay falacia. Mientras que yo coja la copa, puedes hacer de guardia. Ya está, ¡vamos! Es que soy el mejor. Dice que me gana, es por sentido del humor. Me pone como el Fairy, pero camarada, tú más bien eres el Fairy. Pues ya sabes cómo acabas. Hoy con este rap, ya sabes en la sangre. Yo soy Spiderman, me muevo como una araña. Es como el Burdeos en improvisaciones. Porque en estos torneos os saco los colores. A tu casa, porque sabes que te sobrepasa. Mira que es que acabas vivo. Hola cámara, he vuelto a cumplir mis objetivos. Queda claro, esto es el repoker, me lo llevé de mano. Te lo dejo claro, esto no es el platino. Es el tercer título que se viene conmigo. Están flojitos, están flojitos. Nunca me gustó ese minuto, chute. Turno para Bennett. Para Bennett. Te lo damos en 3. Yo,
escucha, estás por la ventanilla, no la ves, la pillas, como una torre Tesla brilla. Vas a acabar haciendo ataraxia y me vas a dar las gracias por la paliza sencilla. Tu rap es como el maíz, lo notas, bro, bro, porque suena como el maíz. Yo le hago popcorn, es el estilo criminal, no es de Compton, es lo lirical y con lo lirical te rompo. Te dejo los escombros, conoces el thriller, no es de disco, pero lo define hip hop pa' que rimes. Parezco el escorpión cuando menos me lo piden, porque cago el abijón y esa mierda los define. Yeah. Ponte a cubierto o ponte los cubiertos. Este freestyle no lo has descubierto. Estás en un marrón, cabrón, y yo fumo marrón para olvidarme de la vida que me causa desconcierto. Un día de más, un día de menos. Ponte la diadema y ya aparecerás un memo. Yo no te echo un cable, yo te lo pongo el extremo para que te ahorques con él y entonces perdiste memo. ¡Dítelo! Mi rap es un patinete, patinete, vete. Última. Ya ha llegado Javi aquí con el cáliz, mete. Este estilo para que lo interpretes, te quedas el bronce. Yo soy LeBron, sé que gano a estos paquetes. Yeah, tan flojo, tan flojo, tan flojo. Tan flojo, tan flojo. Guerra de motherfuckers. Vamos, metale ahora pasión aquí. ¿Personajes? Creo que. No, temática. Viene temática. Ruido Madrid. Ruido. Rancho, motherfuckers. Parte Bennett en la base. Saltando. ¿Qué beat, brother? ¿Qué es eso? No sé. Ricky y Murphy, nada. No, he escuchado tu freestyle y me parece que renta. Aunque dentro Ricky Morty en todos es una mierda. Yo controlo el free, solo sobre el beat. Tú no me jodes, meto 12.000. No me conoces ni te gusta el roce. Sí, eso es algo que yo sé sobre el beat. Parezco Ricky Morty porque vengo a joder beat. Pero bueno, no, está re mal, what the fuck. Mientras estos rappers se la piensan, no lo creo. Yo estaba rapeando y ellos jugando al Pokémon. Por eso no me ven y estoy en el otro extremo. Se piensan que son un estilo que son buenos. Se piensan que me queman y se piensan que podemos. Parece Ricky Morty porque soy un freaker con pi. Lo voy a matar sin tocarles del extremo. Cuando quieren soltar, sueltan puta mierda que me quieren sonar. Este puto estilo a mí no me gusta el trap, porque yo soy noventero y no me entero del rap. Ellos están pensando en cómo pueden soltar este puto estilo que te suelto al azar. Tiro multiversos para alcanzar universos donde tú estás pensando en entrar y no puedes pasar, pa. ¡Cambio! Sé que tú te callas, no tienes sentido, sí que estás en cemento, pero con el penetento. Como cada vez que vengo de FM, enseñarme su pensamiento, como yo todo lo encuentro. Oye, Ricky, respóndeme un momento. Llévame a un universo en el que Bennett sepa rapear en doble tempo. ¡Oh! ¡No sé que te gano y eso es lamentable! A mí ya no hay nadie, chico, que me pare. Tú eres Morty, ya lo sabes. Un niño sin estudios que echa el tiempo solo en jugar con su padre. ¡Yeah! Vaya palizón, por supuesto. Porque tengo el don y con esto lo demuestro. Esto es perfecto. La última vez que hablé de Ricky Morty en una final, mi rival se fue al segundo puesto. Lo mando a la última. Lo mando por a la... favor. Todo el mundo sabe que yo soy el mejor. La FMS este año, ¿qué te ha parecido, Morty? ¿Algo divertido? Me siento como Rick experimentaba contigo. Yeah. No, pero si la temática estaba fácil para Chuti. A Chuti le encanta ese de Ricky Murphy. Get ready, motherfucker. ¡Se pudrió! Sacando el máximo nivel. Chuti versus Bennett en la casa. Verse, cámbiame la base, por Dios. ¡Uf! Se vi. Se vi de estar romantiquero, vamos. Ey, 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 se lo damos en 3, 2, 1. Vámonos, papá. Suéltelo, papá. En 3, 2. Vamos a ver quién gana esta pinga. ¿TikTok? ¿Qué es esas temáticas tan de verga? Nah, las temáticas son feas, TikTok. Vamos. ¿En serio quieres ser el campeón? De ese banquillo ser el mejor.
Entonces te propongo un TikTok en el que tú mueves la boca, pero rapeo yo. Estate atento, lo siento, pero ahora me he puesto todo violento. Quería rap, esto rap cuerpo a cuerpo es el TikTok, man, el mejor de todos los tiempos. Te parto el culo, dímelo, my bro. Si piensas que me ganas, es por eso que yo insisto. Eres el que mejor rapea que el listo, porque el chico tiene más TikTok que discos. No eras tan rapero. Me río del mundo entero. Me dices de TikTok, que me dices, bro. Te mato en este duelo, llegaron las 12 club. ¡Oh, tirón! Y prefiero no tener discos que sacar los tuyos. ¿Cómo es? Que por la mierda mi tuyo acaban en la cisterna, igual que mis truños. Díselo, es quince menor, metiendo en el beat, no lo saben, ya estoy yo. La diferencia entre los dos yo te la explico, cabrón. Te respetan los del TikTok, a mí los del hip hop. ¡Oh! Ahora sí le da verdad, estilo sí le da verdad, porque no tienen la actividad. Me la estoy sacando, rapeando en mi ciudad. TikTok en tu puerta, hijo de puta, ya ha llegado papá. ¡Última! Me la ola, tiro abajo. Porque a mí esta mierda me importa un carajo. Tú te sabes a rapear para ganarte unos fajos. TikTok, hijo de puta, yo tiro la puerta abajo. Yeah. Me importa un carajo. Este minuto es de Bennett. Este minuto fue del de Bennett. Ese minuto, pues es que re respondió muy bien con el tip top. A mí me respetan mucho el hip hop. Are you ready? Uy, mira ese tarame. Ahí el señor. Pero de todo. ¡Suéltalo! Round 4, motherfuckers. Vamos. O esto es personajes. Ok. Dime. ¿Sabías que el Winter Royale comenzaba en 40 minutos? Yeah, pero no la va a jugar. Espera. ¿Te parezco feo o le parezco sexy a todas? Tu estilo es una puta forma. Mi estilo desde joven, la fuerza no me abandona. Yo, no te abandona, aquí no hay escapatoria. Así que cállate, hijo de puta y maldita escoria. Sabes que son notorias, tú eres un momento de moda. Yo 10 años haciendo historia. Ok, ok. Tú no eres mi homie, rapeo muy bien y lo saben si pillo el boli. Has clonado a las abejas como Dolly. Rapear es mi pasión, Frodo, rapear es tu hobby. Eso se empieza, pero te hace tan sencillo. Se te va en la cabeza cuando un millo esté chiquillo. Yo tengo la destreza, por eso tu millo. Uno tiene más fuerza, otro tiene más anillos. Tienes más anillos dentro de la competición. Tienes muchos más anillos por cómo suelta el pastor. Tú tienes más anillos, pero eres un perdedor. No hace falta un anillo para saber que soy el mejor. No, es para saber que eres la decepción. Para ti y para toda la competición. Después de Barcelona sigue teniendo emoción, porque Urban contigo se llena el bolsón. Te las piensas mucho, a tristeza, broda. Te apunto a la cara justo como 6 pistolas. ¿Sabes por qué me llaman Baby Yoda? Porque rapeando soy guapo y le parezco sexy a todas. Oh, ok. Lo que ha dicho al momento, estás atento. ¿Qué pasó, Chuti? Bennett mirando las bases de doble tempo. Vene mirando las bases de doble tempo. Me concentro. Mirando las bases de doble tempo. Chuti mirando freestyle al momento. Al momento te lo pongo en práctica. Pero hijo de puta, si eso es con temática. Desde el comienzo uno era fuerte al nacer y otro lo hizo con cojones y el esfuerzo. Ten cuidado, loco, cómo lo consigo. Fumando porro si no noto efectos nocivos. Escuchas el rap de Rocco a todos los vivos. Yo no soy Frodo, solo me froto contigo. Ay, ay. Pero tú quién te crees. Conmigo da igual que seas el jugador del mes. Última. ¿Sabéis que este es MC? Gustará a los babies por soltar palabras al revés. Let's go, let's go. Vamos, Chuti, Chuti, vamos. Vamos, ese está igualadito ese minuto. Vamos, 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 vamos. Qué final tan emocionante, chaparro. Qué final tan emocionante. Batallón, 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 batallón. Are you ready, motherfucker? Round 4, motherfucker. Un minuto de sangre y viene caliente, papi. Verse lo tienes. Madrid lo quiere. Madrid lo quiere. Tráelo aquí. Verso y verse.
Y se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. No quiere mis discos, de eso no se adueña. En cambio dice que es el que mejor rapea pa' la peña. En cambio tus discos no lo enseñas, porque sabes que son hipotecas, todo letras pequeñas. Te enseño ese minuto a sangre. Yo tengo calité, te fundo en el torneo, no tienes nada que hacer. Decías que no creías en Dios, en Buda, MC. Si yo soy Dios, porque eres tú el que no se deja ver. No sé, no sé, si yo soy cojonudo. Cuando no estés de moda, te cojo y te sacudo. Eso es lo que tú entiendes. El número uno hace 60 fechas al año y no le pasa a ninguno. No. Le parto a lo bruto aquí. Le parto en ingenio, en skills. Eres como Wolves en Madrid, el rookie del año perdiendo enfrente del MVP. Y yeah. MVP te dejó las cosas claras, esto es rest in peace. Yeah. No me haces nada, tú esta liga no la ganas. Si de 9 fechas no has sido MVP en ninguna jornada. Última. La última. Eso es una humillación pública. Ahora estás disfrutando, es lo que pienso. Mira, Wolves, el año que viene, preocúpate por el descenso. Dime, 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 bro. Así que te voy a comer. Dale, dale, bro. Ahorita vengo. Dale, dale. Dale, te voy a estar viendo en Twitch. Dale, ey, ¿todavía me estás viendo en Twitch? Sí. Ok, let's go, let's go. Dale, dale, bro. ¿Dónde está Madrid? ¿Dónde está esa mano que no la veo? Se lo damos en 3. Pillo el rap y brillo, nada de lo que me sueltas me suena, tú eres un palillo. Que no gano el MVP resulta muy sencillo. Pregúntale ante Tocumpo quién se ha llevado el anillo. Yeah. Yo, tengo demasiado estilo para enfrentarme a putas, no tiene sentido. De verdad que esto no te siento de sentido. Prefiero ser quien le falta, quien le falta contenido. ¿Qué tal pensar la cuarta barra mientras bebes una jarra en la barra del bar? ¿Y qué tal soltarla atrás, improvisarla y lanzarla al azar, clavarla y que queda de puta madre? Tú no sabes, Okay. Y yo si suelto rap, hijo de puta, soy un canalla y me da igual esos anillos. Hoy me siento Kobe, bra. Ya sé qué me vas a hacer. Yo le doy placer. Esto no lo sabes hacer. Ni con un láser podrías hacer tu cara algo más guapa para ninguna mujer. ¿Qué le pasa, Bené? Qué asco. Me lo sé, de tono 3, en tono fresh, yo suelto fresh. Esto es una demostración de freestyle y aunque los que le escucháis aún no sabéis lo que es. Nah, se aburrió hasta final. Barra, cabrón. Vamos. Yo. Perse, cámbiame la base, segundo minuto. Turno yo. Para Bennett. Madrid, ¿queréis más o no? Yeah. No oigo nada. No oigo nada. Tengo los galácticos del freestyle aquí y no oigo nada. ¿Queréis más o no? Percentralo aquí. ¡Vámonos, Madrid! ¡Esas manos! ¡Esas manos! Yo. ¡Se lo damos en 3! Yo, maniga, tú eres un flipao, ya ha llegado el Kila. El mejor del bloque, el puto drop dealer. ¿Qué más da si yo falto en esta vida? Si ni faltando tú consigues ganar esta liga. Yo, puedo permitirme faltar en 3 jornadas que aún así los gana. Yo, lo mamas, tú no tienes flow, tú nunca has sonado a nada porque eres un frisado enfrente de Joe y Badass, mi homie. No se tiran las pensadas que te tiras en tu casa y que has tenido preparadas. Llevas 3 días en un hotel de motel de carretera. Y yo en mi casa fumando con mis colegas. Ok, ¿cómo dice? Llega, hijo, despega, ten cuidado, no te enteras, hago que la no te entera. Mi freestyle depende de lo que yo quiera. Su freestyle depende de que en el móvil le queden megas. Wikipedia, rima seria. Mi freestyle te asedia, yo le dejo a medias, le bajo las medias. Nadie lo remedia, mi rima es más seria. Te hace falta rap, igual que hace falta agua en Kenia. Que ni a tortazos vas a aprender. Última. Te lo pago a plazos, puedes comprender que hace falta solo un balazo para acabar con él. Hoy te gana Bennett y hoy te gana Javier. Yeah.
Vamos, Chuti, vamos, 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 Chuti. Esta es tuya, esta es tuya. Aquí lo tienes que matar. Ruido, Madrid, ruido. Vamos, vamos, Chuti. Ruido. Vale, vale, papá. Ruido. Es la casa de campeón. Vamos. Vámonos, Chuti. Se los damos, se los damos, se los damos en 3, 2, 1, tiempo. Se los damos en 3. A mí no me da miedo un chico que ha venido hace un mes. A mí me gana Benet y también Javier. Yo soy tan buen MC que te gana Chuti y Sergio y me voy a inventar otro nombre para ganarte los 3. ¡Oh! Sí, mira que te gano la conciencia, mira que yo tengo la excelencia. Que tú faltas en las competencias. No eres una estrella porque solo brillas por tu ausencia. ¡Díselo! Sabes que te pega la paliza que te llega. ¿Sabes cuál es la diferencia, colega? Que en Barcelona también estabas en tu casa fumando con tus colegas. ¡Oh! ¡A la mierda! Yeah. A mí todo el mundo me recuerda. Yeah. Porque sabes que no es extraño. A ver si haces esto, puta, cuando lleves tus 10 años. ¿Cómo es? Y habla de mi cara, que soy fea, camarada. Oh. ¿Cómo va a hablar este junkie? Si su cara es la patata que sale en plantas contra zombies. ¡No! ¡Dale, bro! ¡Última! ¡Esto es un palizón! ¡No! Con tu cara eres un dictador porque no le das libertad de expresión. ¡Yeah! ¡Uf! Eres un dictador porque no le das libertad de expresión. ¡Qué hijo de madre rima tan buena! ¡Uf! ¡Páralo, Madrid! ¡Páralo, Madrid! ¡Ruido, Madrid! ¡Ruido! ¿Are you ready? ¡Ruido! Are you fucking ready, Madrid? Oh my fucking god, bro. Qué buenísima batalla. Puro ñorrata ahí. ¡Vamos! Seguimos. Round 5, motherfucker. Se va el round. Aquí se pudre en la última. No me des tiempo a pensar las preparadas. ¡Oh! He estado en un hotel como 80.000 días, por lo visto, haciendo pensadas. Por lo visto, no soy tan buen rapero como el chico de la mente liberada. Gracias por venir al freestyle. Contigo ya no hay preparadas. Bueno, hasta que llega una Inter y sueltas la reciclada. Yo, no le doy valor a lo que sueltas porque para mí eres un feca. No es que no seas buen rapero, es que no eres rapero a secas. Oh, no vine a Barcelona. Soy mala gente, Chuti no lo entiende. Como no ha ganado una internacional, no sabe lo que se siente. No sé lo que se siente, bro. Debe ser que, no sé, vos... ¿Queréis que vaya a la internacional? Sí, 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 sí. Debe ser que no están muy contentos con su campeón actual. Toma lo tuyo, Bennett. Toma lo... O a lo mejor no es que te quieran, es que han asumido que no voy a regresar, como los que gritan su con los goles de Hazard. ¿No os gustó lo que hice en la internacional? No, no mentira, sí. ¿Están contentos con su campeón actual? Nah, ¿preferís pues, que Chuti vaya a esa internacional? Sí, sí. Se ve que quieren que pierdas en octavos de final. Nah, deja. Vamos, Chuti, vamos. Vamos, Chuti. Vamos, papi. Qué bien. ¿Queréis que vaya a la Red Bull? Pues con ir ya he hecho más que tú. Y es por eso que si te hablo de Barcelona es porque no quiero hacer barras con humor. Porque soy como un periódico, cuando pego lo hago con la razón. Ah. Estuvo flojita. Que gana en la FMS. Mm. Donde vengo cuando quiero y gano cuando me apetece. Ah. No me digas que haces el SP. Tú eres el empleado y yo soy el jefe. Chuti es el mejor de la historia, pero solo a veces. Oh. ¿Sabes? Soy sincero, que no gano la FMS rapero, que la ganas tú, pero ser sincero, soy el dueño del balón, se está jugando porque yo quiero. Yeah. Eres una mierda en este ámbito, lo estoy notando con el pálpito. Vosotros decidís quién gana el clásico, el que rapea de verdad o el que solo piensa rápido. Mierda, vamos, Chuti. El que es más skill en el ámbito.
el que es más práctico. No soy Dios, soy un monje, porque ganar es mi hábito. ¿Cómo ganar es tu hábito? Lo siento, es más rápido. Te cano rollo clásico. Escuchas el cántico, yo sintiendo el pálpito. No oigo ni al árbitro. A esta groupie como el chuti mato con calásnico. Oh, yeah. Calásnico. Es una mierda, un cabrón, una decepción. Mal profesional y maricón. ¿Cómo? ¿Has visto? Me triqueas para hacer el apaño. Tus guantes son más bonitos, los míos hacen más daño. En verdad ¿cómo entiendo, es? Aunque no tienes skill. En verdad le entiendo que se piense el MVP. En verdad entiendo que te frustres en Madrid si llevas 10 putos años, cabrón, rapeando así. Yo, dentro de la escena. Y si sigo ganando, entonces es vuestro problema. Por mucho que les joda, soy un diseñador porque convivo con la moda. ¿Te crees muy bueno, el mejor del gueto? ¿Te crees un buen rapero? ¿Te crees que eres más completo? ¿Te crees el mejor? ¿Te crees lo que yo interpreto? Tú has ganado más trofeos, yo he ganado más respeto. ¡Oh! ¿Eso es lo que dice Bobo? Pues enhorabuena, en Barcelona lo perdiste todo. ¡Vamos! Esa su mierda. Quería ser el rookie y en la decepción del año. Yo con quién perdí, no lo sé, no se me va. Yo quién con lo perdí, tú con quién, con Yankee One. Con Genjidamas, ves mi pana, soy un MC Flama y tú eres las migas que va a quedar, ¿eh? La duda se le despeja, no va a cumplir mi sueño, aprende la moraleja. Te gusta reciclar, comadreja, si yo perdí con Yankee, tú conmigo, eso en qué lugar te deja. Ah, no, no pensé que le iba a hacer la reciclada. En el que los componen, en que tengo un cinturón que queda guapo de cojones. Ese cinturón, hijo de puta, no te pones. Tú ganas muchas competis, ¿ganas más competiciones? He ganado todas menos la Red Bull, o sea que el caso totalmente contrario a lo que haces tú. Así que no te sientas crío, tu vitrina solo es un DLC del mío. Este freestyle viene a traer el cambio. Disfruta la Copa del Rey, que yo he ganado la Champions. Que te calles, esto es radio. Hijo de verdad, el que no suena en las radios. No, por la Champions League ni siquiera me preocupo. Porque para ganarla ya se te ha pasado el cupo. En tu Champions League es cupo. Para ganarla hay que presentarse en la fase de grupo. Sí, es verdad. Última. Estás soltando unas barras que plasman la realidad. Pero ¿qué vas a decir cuando acabe esta final y no fui a Barcelona? Y aún así la gané igual. ¡Qué buena! Esos últimos minutos fueron buenísimos. ¡Vamos! Es de Chuti, es de Chuti. ¡Qué buena pelea al último! ¡Vamos! Bien. Chuti, es de Chuti, es de Chuti, es de Chuti.